Welcome everyone to the 19th celebration of Fiesta Latina. We're delighted to be learning together with you about traditional and contemporary Latin American cultures during Hispanic Heritage Month. We want to begin by acknowledging the current and ancestral stewards of the land that we're calling in from. Yale University acknowledges that indigenous peoples and nations, including the Mohegan, the Mashantucket Pequot, the Eastern Pequot, the Scattercut, the Golden Hill Pagusset, Niantic, and the Quinnipiac and other Algonquian-speaking peoples have stewarded through generations the lands and waterways of what's now the state of Connecticut. We honor and respect the enduring relationship that exists between these peoples and nations and this land. Are they Yale people or? Oh. And now I'd like to invite our organizational partners to welcome you to this performance, starting with our partner Rosie from Junta, if you'd like to say a few words. Thank you. Bienvenidos todos al programa final de la celebración Fiesta Latina este año. Mi nombre es Rosaida Maldonado. Me complace darle la bienvenida a Junta Acción Progresiva en New Haven, a la agencia de servicios múltiples Latinx más antigua del área metropolitana de la ciudad de New Haven. Somos una institución cultural histórica que ha estado sirviendo a la comunidad latina en nuestra ciudad desde el 1969. Estamos muy orgullosos y honrados de ser fundadores de Fiesta Latina y con forma de evento creciendo durante los últimos 19 años que hacen posible. Esperamos que este evento pueda ser una oportunidad para la cultura y para nuestras personas Latinx. Gracias por acompañarnos y por celebrar Latinx en New Haven. Gracias a Movimiento Cultural por la actuación y hoy nos bailamos y lo seguimos viendo desde casa. Gracias. Frederick, you have some words. Thank you, Chris. Thank you for having Yale Latino Networking Group. I'm a co-chair for this Yale University Employee Resource Group. And I want to thank everyone on behalf of YLNG for celebrating with us Fiesta Latina. Yale Latino Networking Group is proud to work with Peabody and the Greater New Haven community entities to bringing programs around our Spanish X identity. We also have a number of events for Spanish Heritage Month. I will drop those links in the chat shortly. On behalf, again, of Yale Latino Networking Group, I want to thank everyone for participating in Fiesta Latina. Muchas gracias. And finally, I'm Chris Norris. I'm the Director of Public Programs at the Yale Peabody Museum. This is our 19th year working with Fiesta Latina. And as ever, we are honored and humbled to be part of the team that hosts this festival and are grateful for the opportunity to gather in community to celebrate Latinx culture, art, scholarship, imagination, and leadership. In addition to this year's hosts, we're also grateful to gather New Haven, to the New Haven Free Public Library, the New Haven Museum, and ARTE Incorporated for programmatic and outreach efforts. And thank you also to our generous sponsors whose support is making it possible for us to gather in this online space together. Fiesta Latina is sponsored by Avangrid Foundation and Univision, with additional support from the International Association of New Haven. Translation and interpretation for Fiesta Latina is made possible by the Council on Latin American and Iberian Studies at the Yale Macmillan Center. A
few housekeeping words for this presentation on Zoom. We have closed captioning and live interpretation available for this program. Both features can be accessed through the meeting controls at the bottom of your screen. For any questions you might have during the program, please use the Q&A feature. Please use the chat feature if you have observations to share or are having technical difficulties. And now, we are so excited to introduce Connecticut-based Movimiento Cultural Afro-Continental for today's live presentation of traditional Afro-Puerto Rican and Caribbean dance and music. Please join us in welcoming Movimiento Cultural. And together with my colleagues, I'm going to count in 3, 2, 1, Bomba! Bomba! Al ingenio, al ingenio, al ingenio, María, que hay bomba en la central. Al ingenio, al ingenio. Yo escucho tambores, como al ingenio María, que hay bomba en Recholay. Al ingenio María, que hay bomba en la central. Alienio, María, que hay bomba en la central. Sigue celebrando, ya cerró la zafra. Vamos al ingenio María, que baila hasta el mayoral. Al ingenio María, que hay bomba en la central. Al ingenio María, que hay bomba en la central. Alienio, María, que hay bomba en la central. Alienio, vamos alienio María, que hay bomba en la central. Nada más. Alienio, María, que hay bomba en la central. Alienio, María, que hay bomba en la central. Welcome, everyone. It's an honor to be here celebrating the 2021 Fiesta Latina from the Yale Peabody Museum. We are Movimiento Cultural. We're dedicated to play Bomba around Connecticut. So, what is Bomba? Bomba is black music. It's the oldest music from Puerto Rico, and it was
It was created by enslaved Africans brought to the island. And it was originally both a form of communication and a form of community gathering. What you just heard, one of the many rhythms of the bomba is called juwa. I want you to get familiar with these rhythms, juwa. So each bomba rhythm conveys a feeling or an emotion. For an example, it connects the dancer with the drum solo, which you just saw Tita Matos and me doing as primos. So we're excited to be here. We're going to continue on the rhythms of Juva. Our next song is going to be Mama, Yo Voy para la Central. So, and later we're going to be teaching you some of the dance movements, so get ready. Put your dancing shoes on. Thank you. I'm ready to move. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la hacienda. Los negros Congo están de fiesta. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la hacienda. Los negros Congo están de fiesta. Juega mamá si tú lo quieras. Ay, negro Congo por donde quieras. Hoy parece que somos libres. Que en el diablo se lo creyera. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la tienda. Los negros Congo están de fiesta. Después de tanta pena y sufrimiento, después de tanta larga condena, ahora somos como los otros, ahora somos como cualquiera. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la fiesta. Los negros Congo están de fiesta. Están gritando desesperados. Y yo lo veo por donde quiera. Ya no castigo, ya no hay fuerte. Ya no le damos de las cadenas. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la tienda. Los negros Congo están de fiesta. Ya no hay castigo para nosotros. No volveremos a las caderas. Viva mamá, no te preocupes. Tierra somos de donde quiera. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la tienda. Los negros Congo están de fiesta. Si te bastante compraban niños. Cuando el triunfo quiera. Para lograr nacer libres. Para heredarlos de la hoguera. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la tienda. Los negros Congo están de fiesta. Hoy lo he vivido bastante tiempo, pagando injusticia de condena. Ahora queda lo de mi vida, voy a vivirla a mi manera. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la fiesta. Los negros Congo están de fiesta. Mamá, yo voy para la central. Mamá, yo voy para la central. Están gritando allá en la fiesta. Los negros Congo están de fiesta. I got him. Yep. I'm locked there. Oh. I'm with it. I'm with it. That song is known, sometimes called La Hacienda, Yo Voy para la Central. It's also known as 1873. And it is a song that focuses on emancipation, marking the end of slavery in Puerto Rico. 1873, 1873.
Kevin talked about the history of the bomba. Bomba music, dance songs, are heavily influenced by West African culture and Taino, or the indigenous culture of Puerto Rico. What you will see in the bomba is that there are words that pop up that are actually of Taino origin, including the maraca, the cigarro maraca, Jessica, and also the batey, B-A-T-E-Y. The batey is this dance circle that you saw us form, and that is an indigenous word. The beauty of bomba is that it tells stories, right? When you listen to the lyrics of the bomba, we just talked about one song dedicated to the emancipation in Puerto Rico of enslaved Africans. So the songs can tell stories, they can mark historical events, they can be funny, they can be sad, they can be deeply personal. So for example, the next song we're gonna hear is a song that was written by Jessica Flores, who is both singing, you just saw her dancing, and she wrote this song, and this song is called Don Miguel, and she wrote it in honor of her grandfather, Don Miguel. And the chorus goes like this, and those of you who can speak Spanish, grab a pen and paper so that you can sing the chorus with us. Don Miguel, báilame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. And the rough translation into English is Don Miguel, dance this cuembe with elegance and style, like only you know how to dance it. And now we're going to listen to this amazing and beautiful song. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. Con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. Ay, Don Miguel, bailame este cuembe. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. En el barrio de Puerto Rico, él bailaba un cuembe. Ay, Don Miguel, bailame este cuembe. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. En el pueblo de Guayama, él bailaba un cuembe. Ay, Don Miguel, bailame este cuembe. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. Orgullosa de ser tu nieta y cantarte este cuembe. Ay, Don Miguel, bailame este cuembe. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. En el pueblo de Arroz se bailaba el cuembe. Ay, Don Miguel, bailame este cuembe. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. Con el pañuelo blanco que usaba Don Miguel. Ay, Don Miguel, bailame este cuembe. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. En el barrio de Córdoba, él bailaba un cuembe. Ay, Don Miguel, bailame este cuembe. Don Miguel, bailame este cuembe con figura y elegancia como tú lo sabes hacer. We can't see you, but I hope you're having fun. We'll see you at the comments. Please feel free to comment.